Apakah kalian tidak takut? Ini adalah sebuah sungai di Florida. Di dalam sungai ini penuh dengan manatee. Saat musim dingin manatee akan berkumpul menghangatkan diri. Manatee dewasa bisa sepanjang 4 hingga 5 meter. Namun manatee sangat jinak, mereka sangat dekat dengan manusia. Meskipun kita tidak boleh menyentuhnya secara aktif, mereka akan berenang mendekat dan menempel pada manusia dengan kasih sayang. Pada saat ini, mungkin ada yang bertanya, apakah manatee dan dugong sama? Sebenarnya tidak, meskipun dugong dan manatee memiliki penampilan yang mirip, namun ada beberapa perbedaan. Kita bisa mengamati ekor mereka.